sudah kaleng dikuncang, tolong dengarkan angkonyo tarang-tarang. Tiba tiongko dulu nyuruh suah, si 37 angko tak gaduh, 37 angko dituduh, alun ado urang nanamu. Ditampi pareh ditampi, kok diindang pada daju, lain coba cari pengganti, udah nanti ujung takkan najua. Angko 10 kini nanti bo, angko 10 agaklah tando. Iya singkara ada di Solo, dulu tak buka kini basongko. 8 baleh angko mencogo, 8 baleh tolong ditinggal. Hai alun jua ada nang suko, tiba palu paku kulai-kulayan. Anak di pangku yo didendangkan, jikolah gadang inyo melawan. Sarupo bana parang ejo maling kundang, 39 kini nan datang. 39 tolong di jalan, onde tiba tanggal keramat di batang kami. Malam Jumat iyo lamanya hantu nan lewat, si 17 tolong dilihat, si 17 angka yang dapat. Saya kini bilangan bulan, wah Indo samang barilah gaji. 29 angko menanti, Baka badun sana kini minta dicabui apa minta goyang lagi, bagaimana? Goyang! Hey!
79-nya ada 84, 51, 39 dan 12. Akur bang. Mana dia? Akur sayang, ambil dia cek. Mana panitia? Lapan 6.